O bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae gen i'r fraint y bore yma o eistedd yn y gynulleidfa. Ac ni'n ddiolchgar iawn fod Gwyn Davies yn mynd i'n harwain ni yn ein oedfa ni, a ni'n ddisgwyl garandi ni i glywed beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrthon ni y bore yma trwy ei air. Mae Gwydion yn pregethu heddiw draw yng Nghaerfyrddin, a ni'n cofio amdano fe, a Meirion yn arwain o'i fawn draw ym Mhontypŵl. Wel, mae'n hanner tymor, ac felly yn wythnos tawelach i ni fel eglwys. Does na ddim ysgolion Sul ar ôl yr oedfa bore yma. Ac yr unig peth fi'n credu sydd gen i ni mlaen yr wythnos yma yw'r cwrdd gweddi ar nos Fawrth yma yn yr adeilad. Plis cofiwch am hynny. Ond bydd dim byd arall o ran amser paned a chlybiau na dim byd felly, sa'n credu. Ond, i lawer ohono ni mae'n wythnos brysur, felly mae'r mini gwersyll yn y bala. Ni'n cofio am y rai sydd yn gwasanaethu ar y mini gwersyll, a rai sydd yn mynd i'r mini gwersyll yn gyffroes iawn am hynny. Ac ni'n dymuno bendith ar y digwyddiad hwnnw. A mae'r myfyrwyr yn cynnal ymgyrch yr wythnos hon hefyd. Mae rai o'r manylion wedi cael ei rannu ar y WhatsApp. Mae eisiau ni gofio am hynny yn ystod yr wythnos. Wedyn, rai coeddiadau yma wedi bod ar y sgrin. Mae yna gasglu ar y mis yr wythnos yma i waith Lydia Adams. Os chi ddim yn siŵr am siwr i gyfrannu at pethau fel casglu ar y mis neu unrhyw beth felly, dewch i siarad gyda fi, un o'r hyniried, neu Elen, neu Rian. Mae yna bocs fan hyn, ond dewch i fwy o fanylion gan un ohono ni. Wedyn, edrych ymlaen ychydig. Mae dyn ni ddigwyddiad ar nos Wener, y 7 ar 20 yma yn y capel lle mae Mared yn mynd i fod yn chwarae y dilyn ac yn siarad ychydig. Mae yna daflenni yn y ffrynt am y digwyddiad hwnnw. Ac yna ar y cyntaf o Fawrth, fyddwn ni draw yn y prynhawn yn Heol Don, felly ragrybydd am y cyfarfod yna yn y cartref hen bobl. Fi'n credu mae dyna ni, mae yna oedfa, wel, oedd Gwyn yn gweud, falle bydd yn oedfa heno, ond fydd os dyw I'm hyn, oedfa heno, eto dan ofal Gwyn. A gai jyst atgoffa, os plant angen mynd i'r tŷ bach yn ystod yr oedfa, os all y rieni fynd â nhw allan a mynd gyda nhw te, os gwelwch yn dda. Wel, gan ni air o weddi, na ni cyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O arglwydd ein Duw, mor dda yw hi i fod yng nghwmni dy bobl di ar ddechrau wythnos newydd. Ac arglwydd ni'n diolch i ti am y fraint o gael cyd addoli gyda dy saint di. A Dad, ni'n diolch bod gennym ni y fraint arbennig yna o ddod i fewn i dy bresenoldeb di. I ni'n dod fel teulu i bresenoldeb ein tad ni. Ac arglwydd ni'n gofyn y bore yma. A wneud i ddod yn agos at dy blant. Ac arglwydd a wneud i alw rai at y ti dy hun y bore yma. Da, ni'n gofyn dy fendith di ar Gwyn yma, ond ar bob un y bore yma sydd yn darllen ac yn cyhoeddi dy air sanctaidd di. Arglwydd siarad a bendithia ni. A Dad, ni yn cyflwyno popeth fydd yn digwydd yn yr wythnos i ddod, arglwydd, yn gweddio dy fendith di ar y pethau hynny hefyd. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Derbyn ein mawl ni a'n diolch. Helpa ni i thaddoli di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Gan i emyn gyda'n gilydd. Yr emyn cyntaf yn llyfr y Methodistiaid, emyn rhif 1, Sanctaidd, Sanctaidd, Sanctaidd. Dduw holl y lluog, gyda gwawr y bore dy'r chafwn fawl i ti. Sanctaidd, Sanctaidd, Sanctaidd. Mae yna adlais o Eseia pennod 6 yma, adlais y Cerywiaid yn canu
sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. A nid damwain falle yw y tair gwaith yma. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Tad, mab, ysbryd glân. Cadarn a thrigarog. Trindod fendigaid yw ein harglwydd ni. Yr emyn cyntaf yn y llyfr. Allan o air diw o Lythyr Paul at y Galatiaid. Lythyr Paul at y Galatiaid a penod 5 gan ddechrau yn adnod 19. Galatiaid penod 5 adnod 19. Y mae gweithredoedd y ddeddf yn amlwg. Mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef petaendro, amhirdeb, anlladrwydd, hynny yw pechod rhywiol, eilynyddoliaeth, diwyniaeth, cweryla, cynen, eiddigedd, lludio, gwylltio, colli tymer, ymgyprys, rivalry, cystadleuaeth afiach, rhwygo,
mynnu anghytuno y phobl eraill o hyd, yn bleidio creu rhaniadau rhwng pobl a'i gilydd. Cenfigeni, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. A rwyf yn eich rhybuddio, fel y gwnaethym o'r blaen. Mae hyn yn rhywbeth difrifol iawn. Na chaiff y rhai sydd yn gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, dyna wahaniaeth, ynddo? Goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel yr rhain. Bwriad y cyfraith yw, yw dod a phechod i'r amlwg. Wel, nid pethau pechydurus yw'r rhain, pethau da, llesol, buddiol yw ffrwyth yr ysbryd, ynddo? Y mae pobl Crist Iesu wedi croesholio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchedd, ein ffordd o fyw, ein hymddygiad. Bydded i ni ymgadw rhag gwag ymffrost, rhag herio yn gilydd, rhag cenfigeni wrth yn gilydd. Gyfeillion, os caiff rhywun i ddal mewn rhyw drosedd, a'ch gwaith chwi, y rhai ysbrydol, yw ei adfer mewn ysbryd addfwyn. Ond edrych at dy hun, rhag ofn i tithau gael dy demtio. Cariwch feichiau eich gilydd, i fod yn gymorth i'ch gilydd. Ac felly fe gyflawnwch gyfraith Crist, orchmynion Iesu Grist i ni. Oherwydd, os yw rhywun yn tybio i fod yn rhywbeth, i fod yn rhywbeth pwysig, rhywbeth arbennig, ac yntau yn ddim, ei dwyllo ei hun yma. Y mae pob un i farnu ei waith ei hun. Dyn nhw'n fod i gymharu ein hunain â phobl eraill, y mae pob un i farnu ei waith ei hun. Ac yna fe gaeth le i ymffrostio, o'i ystyried ei hun yn unig ac nid neb arall. Oherwydd bu gan bob un ei bwn ei hun, ei faich ei hun i'w gario. I ni yn gyfrifol amdano ni'n hunain gael bron diw. Dyn ni ddim yn gyfrifol am bobl eraill yn y pen draw. Maen nhw'n atebol i ddiw dros dyn nhw i hunain. Y mae'r sawl sy'n cael ei hyfforddi yn y gair i roi cyfran o'i holl fyddiannau i'w hyfforddwr. Peidiwch a chymryd eich cam arwain, ni chaiff Duw mo'i watwar, oherwydd beth bynnag am rhywun yn ei hau, hynny hefyd y bydd yn ei fedi. Bydd y sawl sy'n hau i'w gnawd ei hun yn medu o'i gnawd lygredigaeth, a'r sawl sy'n hau i'r ysbryd yn medu o'r ysbryd fywyd trygwyddo. Peidiwn y blino arnau daioni, oherwydd cawn fedi'r cynhauaf yn ei amser. Dim ond i ni beidio a llaisi dwylo. Felly, tra bydd amser gennym, gadewch i ni wneud da i bawb, ac yn enwedig i'r rhai sydd o deulu'r ffydd. Dyna air Duw i ni. Gadewch i ni wyddio.
Mae dy air yn ein sobri ni o Dduw yn tad. Ni wedi darllen am weithredoedd y cnawd ac ein gorfod cyffesu gyda fron ein bod ni yn euog. Hyd yn oed lle nad yw'r pethau hyn yn amlwg ac yn gyhoeddus yn ein bywydau ni. Ni gorfod cyffesu ei bod nhw yn stelcion yn ein calonnau. Ac wyt ti'n gweld ein calonnau. A does ni ddim lle i ymgyddio. A rhaid i ni gyfadde a chyffesu ein bod ni'n euog o'r pethau hyn. A pan ni'n troi at ffrwyth yr ysbryd wedyn, ni eto yn gorfod cyffesu. Oherwydd ni'n gweld fod ffrwyth yr ysbryd, rydyn ni'n ddiffygiol yn y pethau hyn. Maen nhw'n bryn yn ein bywydau. Ac wyt ti'n gwybod hynny hefyd? Ni gallu esgus ein bod ni yn rhyw bobl arbennig ger bron pobl eraill. Ond wyt ti'n gwybod y gwir? Ble allan ni droi bore yma? Diolch am Iesu Grist. Diolch am y gwaredwr yr wyt ti wedi ddarparu. Y gwaredwr wyt ti wedi ei anfon. Diolch am ei fywyd yma ar y ddaear. Diolch am ei farwolaeth ar y groes. Yn iawn, yn aberth cymod dros ein pechodau. Diolch i ti am ei atgyfodi y trydydd dydd. A'i fod efo nawr yn waredwr byw i bob un sy'n ymddiried ynddo. Diolch am ei esgyniad yn ôl i'r nefoedd. Diolch i fod y nawr, fel ni wedi clywed dros yr wythnos y diwethaf yma. Diolch i fod y nawr yn eiriol drosom ni. Yn ein gwahanol amgylchiadau, yn y gwahanol anghenion, fod gyda ni rhywun ar y dyddau heilaw sydd yn ein adnabod ni, ac yn ein cyflwyno ni a'n holl anghenion i ti ac i thras. A diolch rhyw ddydd y dawyn ôl mewn gogoniant i deyrnasu ar nef newydd a daear newydd. Diolch am efengyl mor rhagorol, mor wefreiddiol. Rydyn ni am arddel yr Iesu hwn yn awr, yn waredwr i ni, yn ein haiogrwydd, yn ein methiant, yn ein diffyg, yn ein gwendid. Rydyn ni am ei arddel yn waredwr i ni, rydyn ni am ei arddel yn arglwydd ar ein bywyd, a dweud ein bod ni yn dymuno byw clod iddo fe. Yr un a'i rhoddodd ei hun drosom ni. Ni yn gofyn yn tad, y bydd llawer eto yn dod i gredu yn yr Iesu hwn. Trwy'r byd i gyd, ac yn enwedig yma yng Nghymru lle wyt ti wedi yngosod ni. Ni'n meddwl am y mini gwersyll yr wythnos yma nawr. Na di weithio yn y bala, yng nghalonnau pob un fydd yn bresennol yno, a gwneud yr achlysur hwnnw yn fendith i bawb. Meddwl am ymgyrch y myfyrwyr ac yn gofyn i ti gyffwrdd a chalonnau y bobl ifanc yma a'i troi nhw at Iesu Grist. Ni'n gweddio dros dystiolaeth yr eglwys hon a phob un eglwys sydd yn anrhydeddu enw Iesu Grist. Y bydd pobl yn dod i gredu ynddo a phlygu wrth ei draed, a'i addoli, a'i garu, a'i wasanaethu. Ni wedi darllen yn dy air y dylen ni fod yn gwneud da i bawb, gyda wedig y rhai sydd o deulu'r ffydd.
Felly rydyn ni'n cyflwyno i ti rhai i ni nabod sydd mewn angen ar hyn o bryd, herwydd salwch neu amgylchiadau anodd, i ni cyflwyno nhw i ti o Dduw. Ein teulu ni, dy deulu di. I ni'n cyflwyno yn arbennig i ti rhai sy'n cael eu herlyd am eu bod nhw yn dilyn Iesu Grist. Cofio dy blant mewn gwledydd eraill, ac yn fwy yn ein gwlad yn hunain, sydd yn dioddef am eu bod nhw'n bobl i ti. Bydd gyda nhw i'w nerthu, a'i gwarchod, a'i harwain, a'i defnyddio nhw, hyd yn oed yn ei hamgylchiadau anodd i fod yn dystion i Iesu Grist. I ni cyflwyno'r oedfa yma i ti yn awr. I ni gweddio am bresenoldeb yr ysbryd glân gyda ni, a gyda gwydion yn cyfyrddin, a gyda meirion yn trosnant, a gyda dy bobl ym mhob man. I ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân ar waith, a bydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu yn y cyfan. Amen. Be mae e? Bedwyr. Mae Bedwyr yn mynd i roi stori plant i ni. Iawn, oedd un o'ch chi'n gwrando yn y darlleniad, nath chi glywed unrhyw beth cyfarwydd pan oedd Uncle Gwyn yn darllen? Mae yna rhywbeth, chi'n clywed bron bob wythnos yn yr ysgol Sul? Iesu, oce. Cywir. Ond, nath Uncle Gwyn darllen am ffrwyth yr ysbryd. Okay, ffrwyth yr ysbryd. Pwy sy'n cofio beth yw'r ffrwyth yr ysbryd? Beth yw rhai ohonyn? Cariad. Llawenydd. Tangnefedd. Amynedd. Bod yn garedig. Yn dda. Ffyddlon. Da iawn chi. Spot on, da iawn chi. Nath chi gan o gyd. Dyna yw ffrwyth yr ysbryd. Ond, beth mae hwnna'n golygu? Beth yw ffrwyth yr ysbryd? Beth yw'r stwff yna i gyd? Pam bod pobl yn dangos y pethau yna? Cwestiwn bach mae anodd. Wel, mae honna i gyd yn pethau sydd yn dod gyda Cristion. Okay? Cariad, llawenydd, tangnefedd yw pan chi fel peaceful. Okay? Bod yn garedig, yn dda. Mae rhain i gyd yn dod gyda Cristion. A chi'n gwybod can amdano fe. Ni'n mynd i gwrando ar y can, a chi'n mynd i canu y can. A fi'n mynd i canu fe. A unrhyw un arall sy'n gwybod y can, gewch chi canu fe. Okay? Ond mae yna un peth yn wrong yn y gan yma. Mae Lydia wedi dweud ffrwythau yr ysbryd. Yn y Beibl, mae'n dweud ffrwyth yr ysbryd. Mae'n un ffrwyth. Okay? Mae'r pethau yna, dyw Cristion falle ddim just yn mynd i ddangos cariad a anghofio'r gweddill, neu just bod yn ffyddlon a anghofio'r gweddill. Maen nhw i gyd yn dod gyda bod yn Cristion. Maen nhw gyd yn tyfu ac yn mynd yn fwy ac yn fwy wrth i ni dyfu yn ein ffydd ni. Okay? Maen nhw'n pethau sy'n dod mewn un. Fel oren, gyda lot o darnau bach gwahanol, dyna beth yw ffrwyth yr ysbryd. Mae'n dod mewn un peth. Okay? Ni fod tyfu yn ein cariad llawenydd, tangnefedd, amynedd, bod yn garedig, yn dda ac yn fyddlon. Maen nhw gyd yn dod gyda'i gilydd. Okay? A mae'n bwysig cofio hwnna. A weithiau, byddwn ni ddim yn gwneud mor dda gyda rhai ohonyn nhw. A mae'n ni'n trial gweithio ar hwnna. Os ni'n stryglo caru pobl, a mae'n gallu bod yn anodd caru pawb, mae'n rhaid ni trial gorau ni i caru mwy. Okay? A wrth i ni agosau at Dduw, wrth i ni ddarllen y Beibl mwy, mae'r pethau yna i gyd yn dod yn haws. Okay? Iawn, Emrys, go for it. Os chi'n gwybod canwch e. Cariad llawenydd tangnefedd amynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy natur ac lleol i dy hun. Dyma
ffyddlon, a ddwy natur lleol I dy hun. Dyma yw'r ffrwythau na'n pawb yn gytun. Cariad llawenydd tan nefedd am ynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy natur lleol I dy hun. Dyma yw'r ffrwythau na'n pawb yn gytun. Cariad llawenydd tan nefedd am ynedd, bod yn garedig yn dda ac yn ffyddlon, a ddwy natur lleol I dy hun. Dyma yw'r ffrwythau na'n pawb yn gytun. Ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd, ffrwyth yr ysbryd glân. Dyna sy'n gwneud I ni dyfu yn glir, ffrwyth yr ysbryd glân. Da iawn! Mae gan I ganu eto 177 yn y llyfr yma, ne? 177. Craig yr oesoedd, cuddio fi, fy mwyn yr hollwy di. Oed I rin y dŵr ar gwaed, gynt o ddystlus, ffriw a gaid, fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd pechod llym. Gwnewch ni ganu gyda'n gilydd. Aig yr oes o
Peter Mandelson. Neu y gwir anrhydeddus arglwydd Mandelson hyd yn oed. Uniol flwyddyn yn ôl, gafodd ei anfon i fod yn llysgenad Prydain Fawr yn Unol Daleithiau America. Y swydd bwysica oll yn y drefn ddiplomyddol. O fewn 7 mis, oedd e wedi cael ei ddiswyddo oherwydd ei gysylltiad â Jeffrey Epstein, a troseddwr rhyw, a'r manylion y berthynas rhyngddyn nhw yn dod i'r golwg. Ac yna, y mis yma, mis Chwefror 2026, dyma fe'n ymddiswyddo o dir arglwyddi oherwydd o'r rhagor o fanylion i berthynas y Jeffrey Epstein ddod i'r golwg. Erbyn hyn, mae wedi cael ei alw i roi tystiolaeth i'r Gyngres yn America oherwydd i berthynas ag Epstein. Ac mae heddlu Prydain yn ymchwilio i weld y dienaiog o gam ymddwyn mewn swydd gyhoeddus. Wel, beth yw hyn i gyd? Pregeth am Peter Mandelson. Wel, ddim yn hollol, na. Beth yn ni'n gweld yn hanes Peter Mandelson, a'r peth rhyfedd, a'r peth trwysig, mae wedi digwydd 2 waith yn flaenorol yn ei yrfa fel wleidydd. Mae wedi gorfod ymddiswyddo oherwydd cam ymddwyn, ynddo? Ond beth ni'n gweld yn glir iawn yw egwyddo'r gair Duw. Egwyddo'r gair Duw. A'r egwyddor honno, nid jyst yn egwyddor mewn print, mewn llyfr, ond egwyddor arwaith, yn fanwl, yn ddifeth, yn ddiffail. Sylwch chi, yn y darlleniad. Ie, o Bedwyr yn hollol iawn, oedd sôn am ffrwyth yr ysbryd ac yn bwysig iawn. Ond yn nes ymlaen, ym pennod 6 o Galatiaid ac adnod 7, i ni cael yr adnod yma. Pidiwch a chymryd eich cam arwain. Ni chaiff Duw mwy watwar. Ellwch chi ddim twyllo Duw. Oherwydd beth bynnag y mae rhywun yn ei hau, hynny hefyd y bydd yn ei fedi. Dyna'r egwyddor. Ond mae'n cael ei mynegu yn fwy trawiadol yn yr Hen Testament. Yn Numeri, pennod 32 ac adnod 23. Numeri 32, adnod 23. Yn y Beibl Cymraeg newydd, cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Neu, William Morgan, gwybyddwch y bydd eich pechod yn eich goddiweddyd. Ac mae'n eitha licio, bydd eich pechod yn eich goddiweddyd. Yn dal lan y chi. Nid jyst yn eich dal, ond yn dal lan y chi. Ni gyd wedi cael y profiad yn siŵr, gyrru ar y draffordd, eich chi'n gweld yw lori fawr o'ch blaen, eich chi'n tynnu mas i fynd hibio'r lori, a bant eich chi. Ymhen yw 5 milltir, chi'n edrych yn y drych, ac mae'r lori tu ôl i chi. Ac nid jyst tu ôl i chi, mae'n trio mynd heibio i chi. Oedd chi wedi meddwl bod chi wedi gweld y peth ola am y lori. Ond mae wedi dal lan ac mae am eich goddiweddyd chi. Chi wedi cael eich dal, os licwch chi. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Dyna beth welwn ni yn mywyd ac yng ngyrfa Peter Mandelson. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Gwybyddwch y bydd eich pechod yn dal lan y chi, yn eich goddiweddyd. I ni gweld yr egwyddor arwaith yma yn y Beibl. Ydy'r Hen Testament, chi'n cofio, o Brenin Davies, a o Dineb a Berseba. A Berseba yn disgwyl plentyn.
A Dafydd yn gwneud pob peth o fewn i allu fel brenin i guddio'r peth. Ac yn mynd mor bell a threfnu fod gŵr Bathseba mewn ffordd i gael ei ladd, fel digwyddodd, ynddo? Mwyn cuddio pechod Dafydd. A pan ddath y newyddion fod gŵr Bathseba wedi ladd, ellwch chi ddychmygu Dafydd. Yn saff. Popeth yn iawn. Os neb yn gwybod nawr, ynddo? Ac yna mae Duw yn anfon Nathan y proffwyd. A rwy'n siŵr, Dawd, Nathan, siŵr mae heddi, ynddo? Dewch mewn, da cael sgwrs. Ond yn gan Nathan air i Dafydd oddi wrth Dduw. Ti yw y gŵr. Y gŵr oedd tybio wedi dianc yn llwyr. Ti yw y gŵr. Ac wedyn chi'n cofio yn y Testament Newydd, Ananias a Saffeira wedi gwerthu eiddo ac yn mynd ar arian at yr apostolion. Ac yn honni bod nhw'n rhoi yr arian i gyd i'r apostolion mwyn yr eglwys. So, mewn gwrdd, ond nhw wedi cadw beth yn ôl iddyn nhw eu hunain, ond yn honni bod nhw'n rhoi'r cyfan. Ac yn tybio, sneb yn mynd i wybod nag oes. Nawn ni ddim dweud wrth neb. Byddwn ni'n ymddangos fel pobl hael, yn rhoi yn holl arian at defnydd yr eglwys. A hwythau yn cael ei cosbi mewn modd difrifol iawn. Oedd Duw yn gwybod. Dyma'i pechod yn dal lan nhw. Mae pechod yn ei dal nhw. Ac mae'r un egwyddor i'w gweld ym mywyd ac yng ngyrfa Peter Mandelson, ac mae'r un egwyddor yn bwysig ac yn berthnasol i bob un ohono ni yma bore yma. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Gwybyddwch y bydd eich pechod yn eich goddiweddyd. Beth yn ni gweld gyda Peter Mandelson? Beth yw camwedd? Beth yw trosedd? Beth yw pechod Peter Mandelson? Beth yw ei gamwedd e? Wel, yn y bôn, achos mae wedi torri gorchmynion Duw. Yn ôl y sôn, fel mae pethau yn dod i'r golyg, mae'n siŵr y bydd rhagor o fanylion yn dod i'r amlwg cyn bo hir, ond oedd yn euog o rannu gwybodaeth ariannol gyfrinachol a Jeffrey Epstein. Mwyn i Epstein wedyn elwa ar y wybodaeth yma, ar y marchnadoedd stoc ac yn y blaen. Beth yw hwnnw? Wel, mae'n dwyll, ac mae'n rhyw fath o ladrad hefyd yn dweud. Na ladrata. Ond o fod yn y llywodraeth, a ganddo fe ffordd o wybod beth oedd yn mynd ymlaen yn y byd ariannol dan nawdd y llywodraeth, oedd yn gallu rhannu'r wybodaeth yma wedyn ac Epstein yn gallu gwneud ffortiwn allan o'r wybodaeth. Wel, rhyw fath o ladrad yw hwnna. Mandelson yn torri gorchymyn Duw. Ac wedyn, wrth gwrs, pan oedd sôn amdano fe'n cael ei benodi yn Llys Gened di America, oedd e wedi dweud wrth Keir Starmer fod y braidd yn nabod Jeffrey Epstein.
byddwch chi wedi disgwyl bydd y Caerdydd o bawb wedi holi fe tipyn bach y fwy manwl, wedi gan fod Caerdydd wedi bod yn beth oedd e, bennaeth gwasanaeth Erlyn y Goron, ond mae'n debyg bod Caerdydd jyst wedi derbyn, o'ch chi'n am yn dda iawn, rhaid, gewch chi fynd yn llysgenna te. Dyna ni. Ond yn dweud celwydd, oedd y ffrindiau mawr gyda Jeffrey Epstein. Ac mae mwy a mwy o wybodaeth yn dod i'r golwg yn profi a lluniau ac yn y blaen a fod e wedi aros yn tŷ neu fflat neu beth bynnag Jeffrey Epstein. Oedd yn ffrindiau mawr. Ac oedd yn trio twyllo trwy wadi fod yna berthynas rhwngdyn nhw o gwbl. Neu dim ond berthynas o bell. Hynny yw, na ddw gamdastiolaeth oedd wedi torri gorchymyn Duw eto. Ac wedyn, of course, Jeffrey Epstein, nid just yn ddyn arian, ond fel mae pawb yn gwybod erbyn hyn, yn droseddwr rhyw. A dyn ni ddim yn gwybod am Peter Manderson yn y pethau hyn. Ond mae'n anodd credu i fod yn hollol ddi-euog. Mae'n amlwg i fod yn rhan o'r cylch afiach o gwmpas Epstein, ydy. Ac mae'n siŵr fod gorchymyn Duw eto wedi dorri. Na o dyneb. Mae perthynas rhywiol i fod rhwng gŵr a graig o fewn ffiniau priodas. Ond mae'r lluniau eisoes wedi dod i golwg ar ôl grymunad oedd Peter Manderson wedi cadw at hynny o gwbl. Torri gorchmynion Duw. Dyna'i gamwedd. Dyna'i bechod. Dyna'i drosedd. Beth amdano ni? Wel, falle bod ni ddim wedi rhannu gwybodaeth ariannol gyfrinachol, falle bod ni ddim yn symud yn y cylchoedd hynny ydy. Ond mae gorchmynion Duw yn siarad yn ni hefyd. A fel mae Iesu Grist yn pwysleisio yn y bregaeth ar y mynydd, nid mater yn unig o wneud pethau drwg, yw e? Y galon sydd yn rhwg, y pethau rydyn ni'n chwennych, y pethau sydd yn digwydd yn y galon. Iesu Grist yn sôn yn dweud, os ydy rhywun yn chwennych gwraig arall, mae wedi torri gorchymyn Duw. Dyw ddim wedi, falle wedi siarad ar wraig, ond mae chwennych wraig yn ei galon. Ac oherwydd hynny yn euog ger bron Duw. Pan o'n ni'n ystyried ein calonau ni, p'un ohono ni sydd yn ddi-euog bore yma? Yr ateb yw, neb. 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 A pan o'n i'n meddwl wedyn am eiriau Iesu Grist, y ddau o'r chymyn mawr, car yr arglwydd o Dduw, a'r holl galon, ac a'r holl enaid, ac a'r holl feddwl, ac a'r holl nerth. Ble mae hynny yn gadael ni? Does neb ohono ni, neb ohono ni wedi gwneud hynny. Wedyn ni ddim yn dod yn agos at hynny, na dyn? A char dy gymydog fel ti dy hun. Ydy hynny haws i ni? Na. Ond ydyn ni, beth yw hanes yn byd ni?
Yna sydd ar y newyddion bob dydd. Pobl ddim yn caru ei gilydd fel nhw ei hunain. Cara dyna beth yw'n hanes ni hefyd. Yn darllen am ffrwyth yr ysbryd ac yn gweld ein methiant llwyr. Nid jyst bod ni ddim gwaith wedi cyrraedd y safon sydd angen, i ni gweld ein methiant llwyr. Cewch wybod a bydd eich pechod yn eich dal. Ger bron y Duw sydd yn sanctaidd, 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 fel canon ni ar y dechrau. Wedyn ni gyd yn euog, wedyn ni gyd yn methu. Ger bron y barnwr cyfiawn, a nina yn y doc, mae ar ben arno ni. Ych chi'n deall hynny? Ych chi'n barod i gyfadda, i gyffesu eich camwedd ger bron Duw? Yr ail beth i ni gweld gyda Peter Manderson yw i gamgymeriad. I gamgymeriad. Mae'n siŵr i fod yn tybio y bydde neb yn gwybod. Bydde neb yn ffindio mas. Bydde nhw'n gallu gwneud yr holl bethau hyn, a bydde nhw byth yn dod i'r golwg. Oedd e'n saff, oedd e'n saff. Ei gamgymeriad oedd e wedi anghofio. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Mwy na thebyg, doedd e ddim yn gwybod hyd yn oed. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Ond yn ei gamgymeriad mawr anwybyddu'r egwyddor honno. Mae Duw yn gweld ein gweithredoedd ni. Mae Duw yn clywed ein geiriau ni. Mae Duw yn sylwi ar ein calonau ni. Mae'n gwybod y cyfan. Mae'n Dduw holl gwybodol, holl bresennol. Mae'n gwybod pob un manylun amdano ni. Yn y gemau pêl-droed ar y lefel ucha erbyn hyn, mae gyda nhw gamerau VAR, Video Assistant Referee, mwyn helpu'r dyfarnwr i wneud y penderfyniadau cywir. Ond mae'r gwyno mawr am y VAR yma. Dyw'r camerau ddim bod amser yn rhoi yr ongl iawn. Ac mae'r dyfarnwr drian mewn mwy o ddryswch oherwydd y camerau. Dyn nhw ddim yn gywir bob tro. Mae Duw yn gweld y cwbl. A does dim modd i dwyllo fe, dim modd dianc oddi wrtho fe. Mae'n gweld y cyfan. Cofio, beth ych chi'n wneud os ych chi'n digwydd bod yn Llundain a chydig bach o amser sbar gyda chi? Wel, rwy'n dieddol o droi mewn i'r Old Bailey fy hun, ynddo? Ac mae'n ddiddorol iawn. Mae'n ddiddorol iawn. Cofio, gwneud un tro. Ac oedd rhyw ddyn gweddol ifanc yn y doc a cael ei gyhyddo o ymosod ar ryw ddyn arall yn fileinig iawn, yn gas iawn, ar un o'r gorsafoedd tanddaearol, gorsafodd y tiwb, ynddo. A'r dyn yn y doc yn cael ei ofyn,
sut ydych chi'n pledio? Ydych chi'n euog neu yn di-euog? O, di-euog. Right? A'r bargyfreithiwr yn dod ymlaen wedyn, ac yn dechrau ar ei holi fe, ynddo? A gofyn iddo, a fi'ch chi yn yr orsaf y diwrnod hwnnw? Na, ddim fi bron byth yn mynd i'r orsaf hwnnw, ynddo? Right. A'r bargyfreithiwr wedyn yn gofyn caniatâd y barnwr i gael dangos ffilm y CCTV, ynddo? O'r orsaf. A wedyn, ffilm yn dod ymlaen. Ac oedd y dyn oedd yn ymosod ar y person ar yr orsaf, oedd yn gwisgo rhyw siaced chydig bach yn fwy gole, ynddo? So oedd yn sefyll mas ar y ffilm. A'r bargyfreithiwr, a oes cot fel ni gyda chi? O, goes, sy'n cot fel ni. Ac wedyn, yn dangos yr ymosodiad. A'r bargyfreithiwr, a chi yw'r dyn sydd wedi ymosod ar y dyn arall? Na, nid fi oedd e. A'r bargyfreithiwr yn gofyn i'r technegydd yn y llys i stopio'r ffilm ac i chwyddo'r llun. Ac oedd y dyn oedd wedi ymosod ar y llall yn ddiarwybod wedi troi i wyneb at y camera. A'r bargyfreith, ai chi yw y gŵr hwnnw? Oedd yn amlwg, yna. Oedd yn amlwg o'r llun wedi chwyddo yn llun mawr. Oedd yn amlwg bod y dyn oedd wedi ymosod, mae fe oedd yn sefyll yn y doc. Dwi'n yn siŵr o wedodd y bargyfreithiwr, no further questions, Your Honour. Oedd dim angen rhagor o gwestiynau. Oedd yn amlwg i fod yn ei. Oedd e wedi cael ei ddal. A ni'n ôl at neges Nathan at Dafydd. Ti yw y gŵr. Ti yw y gŵr. Camgymeriad mawr, Peter Manderson, meddwl bydd neb byth yn ffindio mas. Neb byth yn gwybod. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Ac yna peth ola, cosp Peter Manderson. Wel, i ddechrau, cywilydd, ynddo? Cywilydd. O hyn ymlaen, mae'n gwybod o hyn ymlaen, bydd ei enw ef bob amser yn gysylltiedig â Jeffrey Epstein. Ac eisiau twyllo pobl, a dweud celwydd wrth bobl, ac yn y blaen, ynddo? Cywilydd. Mae'n siŵr pan gafodd ei wneud yn arglwydd Manderson, bydd fy enw yn y llyfrau hanes ac yn y blaen, a bydd pobl yn cofio amdana i yn codi i fod yn arglwydd. Wel, fe fydd ei enw yn y llyfrau hanes, ond am yr rhesymau anghywir i gyd. Cywilydd. Mae wedi colli i enw, wel, dwi'n yn siŵr faint o enw da oedd gyda ge i ddechrau, ond mae wedi colli hynny o enw da oedd gyda ge. Mae wedi colli pob parch. Allwch chi ddychmygu fe, ble fydd Peter Manderson yn siopa. Waitrose, siwr o fod, yn Waitrose. A pobl yn cadw draw ydy'r Peter Manderson. Bod e'n gwybod fod pobl eraill yn gwybod a cywilydd. Beth am ein cywilydd ni ger bron Duw? Y Duw sydd yn gweld i ddyfnderoedd yn calonau. Pan fydd gyda ni ddim byd i guddio'n hunain. Dim byd i roi'r argraff yn bod ni well na beth ydyn ni.
cywilydd ger bron yn creawdwr. Wyt ti wedi yn creu ni a dyma beth ydyn ni. A nid yn unig cywilydd wrth gwrs. Mae wedi ymddiswyddo o dir ar glwyddi. Mae wedi cadw I deitl gyda llaw am y tro beth bynnag. Ond mae wedi ymddiswyddo o dir ar glwyddi. Chaiff y byth mynd yn ôl. Chaiff y byth mynd yn ôl I rengoedd unrhyw lywodraeth o hyn ymlaen. Mae cau, mae drws pob swydd o awdurdod ac yn rhededd wedi I gau yn ei erbyn chwap. Beth amdano ni? Ydy drws y nefoedd wedi gau yn ein herbyn ni? Oherwydd yn camweddau ni? Yn pechodau ni? Yn camgymeriad ni? Tybio bod neb yn malio, neb yn gwybod, neb yn ffindio mas? Oes gobaith I Peter Mandelson? Wel, nag oes. O ran adfer ei enw, adfer unrhyw barch tuag ato, o ran cael swydd bwysig, beth eto. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal, gwybyddwch y bydd eich pechod yn eich goddi weddid. Oes gobaith I Peter Mandelson ger bron Duw? Diarhebion penod 28 adnod 13. Mae'n ddiddorol ydy. Ni lwyddo yr un sydd yn cuddio I droseddau. Wel, allwch ddim cuddio nhw ger bron Duw. Allwch. Mae Duw yn gwybod. Mae'n gweld y cyfan. Ni lwyddo'r un sy'n cuddio I droseddau, ond mae'r un sy'n ei cyffesu ac yn cefnu arnynt yn cael trigaredd. Ie, mae'r un sydd yn ei cyffesu ac yn cefnu arnynt yn cael trigaredd. Os yw Peter Mandelson yn cyffesu I bechodau ac yn cefnu arnynt, fe gaif trigaredd. Mae gobaith iddo. A oes gobaith I ni ger bron Duw? Wel, mae'r adnod hon yn siarad yn ni hefyd, ydy. Ni lwyddo'r un sy'n cuddio I droseddau, ond mae'r un sy'n ei cyffesu ac yn cefnu arnynt yn cael trigaredd. Rhaid edifarhau, yn amlwg. Cyffesu yn pechodau, cefnu arnynt. Ond ble mae trigaredd i'w chael? Ble mae trigaredd i'w chael? Wel, yn Iesu Grist, ynde? Ac yn Iesu Grist yn unig. Wrth I ni gyffesu yn pechodau a chefnu arnynt, ac wrth ni bledio ar Iesu Grist am trigaredd, fe gawn ni. Cofio'r ebyn I newydd ganu. Dof yn waglaw at y groes. Be sydd gyda fi I gynnig I Dduw? Dim ond fy mhechod, dim ond fy nghamwedd, dim ond fy methiad, dim ond fy nghywilydd. Glynaf wrthi trwy fy oes. Croes Iesu Grist yw fy unig obaith. Fod na un wedi marw ar y groes honno droso fi,
yn fy lle i gymryd y gosb am fy mhechod mwyn i mi gael cymod y Duw. Noeth sto fi ddim byd i guddio fy iogrwydd fy aflendid. Ac felly am wisg dof at y ti. Llesg analltio, fi'n methu achub fy hun, fi'n methu helpu fy hun, mae tu hwnt i mi. Am ras dy'r chafaf gri. Brwnt. Ie, dyna'r disgrifiad ohono fi. Brwnt. I'r ffynon dof am clwyf. Golch fi geidwad. Golch fi. Oherwydd marw'r wyf. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Gwybyddwch y bydd eich pechod yn eich goddiweddyd. Ond mae gobaith i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Mae maddeuant i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Mae glanhad i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Mae cymod y Duw i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Mae heddwch cydwybod i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Mae heddwch a Duw i bob un trwy ffydd yng Nghrist. Cewch wybod y bydd eich pechod yn eich dal. Gwybyddwch y goddiweddau eich pechod chi. Mae'n wir. Ond mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod e felly yn awr. Yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr hyd yn oed fi. O derbyn arglwydd. Derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd. Heb gofio'r camwedd mwy. Fi gael ni'r gani'r emyn hwnnw. 525 yn y llyfr. 525. Mae'n dechrau oedd flaen o ddiw rwy'n dyfod. Gan sefyll o hir bell, mae Duw yn gwybod. Ac oherwydd hynny, dwi ddim yn meiddio mynd modfedd yn y gosach. Mae'n gwybod. Ac ymlaen. 525 yn y llyfr yma. Oh
o derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl angwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Amen.